Halo teman-teman semuanya, selamat datang di Aji Channel. Hehe. Ayo kita bermain ya teman-teman. Kita kali ini akan bermain bersama lokomotif dari Thomas and Friends. Wow, banyak lokomotifnya. Ada yang di sebelah sini juga ada, di belakang juga ada. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Hehe. Ayo kita lihat satu persatu. Ada lokomotif bernomor berapa aja dan berwarna apa ya teman-teman. Hoi, let's go. Ayo kita lihat lokomotifnya. Wadidaw, mantul seruntul. Kita mulai dari sebelah sini dulu teman. Wow, lihat nih. Widih, ada lokomotif bernomor 1 dan berwarna biru. Berarti ini adalah lokomotif dari Thomas. Wow, pantas saja dia memiliki muka yang sangat lucu teman-teman. Ternyata ini lokomotif Thomas. Wadidaw. Ayo kita amankan teman-teman dan kita lanjut lagi. Hehe. Ayo kita lihat yang sebelah sini. Wow, ternyata yang ini juga lokomotif berwarna biru dan di atasnya atapnya ini berwarna merah. Ini bukan lokomotif Thomas and Friends. Bukan lokomotif Thomas and Friends. Wow, tapi lihat teman-teman, ada namanya Thomas and Friends. Wadidaw, dia memiliki muka yang sangat lucu sekali nih. Wow, mantap betul. Ini adalah lokomotif kereta uap. Let's go, ayo kita amankan juga. Hehe. Kita lanjut ya teman-teman, masih banyak lokomotifnya. Ayo kita ambil yang bagian depan terlebih dahulu. Hoi, mantul. Ternyata ini ada satu buah lokomotif kereta uap. Dan lihat, dia tidak memiliki nomor nih teman-teman. Kira-kira ini lokomotif apa ya? Hehe, kayak sih ini lokomotif temannya Thomas. Ayo kita simpan saja. Let's go. Kita lanjut. Nah, lihat teman, yang di bawahnya ini ada satu buah kendaraan. Wow, sampai terjatuh teman-teman. Tadi sempat tersenggol dan kita ambil yang terjatuhnya terlebih dahulu. Hoi, ini ada satu buah lokomotif dari James, temannya Thomas. Dia bernomor 5. Ayo kita simpan juga. Hehe. Tadi kita mau ambil yang ini padahal ya. Wow, ini ada satu buah mobil sport yang bernama mobil Lamborghini. Wow, mantul seruntul. Let's go, kita amankan nih teman-teman. Ayo kita lanjut lagi. Ambil yang ini. Wadidaw, ini ada satu buah mobil PW Kodok. Let's go, kita coba jalankan. Dia bisa berjalan atau tidak? Wow, dia berjalan hanya sebentar saja nih teman-teman. Lihat, widih. Let's go, kita amankan juga. Ayo kita lanjut. Kita ambil bagian depan dulu. Ini ada satu buah lokomotif bernomor 10 dan ini adalah temannya Thomas, yaitu Douglas. Wadidaw, mantap betul teman. Ayo kita amankan juga. Terus di sebelah sini ada satu buah kendaraan berupa mobil minibus teman-teman. Wadidaw, dia bernomor 2. Ayo, coba kita jalankan. Ngeng. Hehe. Wah, hanya sebentar saja dia berjalan teman-teman. Dan lihat, widih, keren. Ayo kita lanjut teman. Masih banyak para lokomotifnya. Ada yang di sebelah sini, ini ada satu buah lokomotif kereta api off-road. Wow, keren betul. Let's go, kita lanjut lagi. Kita ambil yang ini. Wadidaw, ternyata ini ada satu buah lokomotif kereta api TomTom. Hehe, mantul seruntul. Let's go, kita amankan juga. Ayo kita lanjut. Hehe, kita lanjut yang sebelah sini. Wadidaw, ada satu buah lokomotif ekskavator atau lokomotif beko. Wadidaw, mantul betul. Hehe, ayo kita amankan juga dan kita lanjut yang ini. Wah. Ini ada satu buah lokomotif kereta wisata. Dia memiliki 4 buah roda nih teman-teman. Hehe, let's go, kita amankan juga. Lanjut yang sebelah sini. Wadidaw, ini ada satu buah lokomotif dari kereta api Thomas. Wow, keren. Dan lihat teman, masih banyak lokomotifnya. Kita ambil yang paling belakang dulu nih. Widih, ini yang sangat menyeramkan sekali teman-teman, yaitu satu buah lokomotif Coca-Cola.
flawless. Hai, mantap betul teman. Ayo kita lanjut lagi. Kita ambil yang sebelah sini. Ada satu buah lokomotif berwarna kuning. Hehe, mantap betul. Let's go, kita amankan. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton video kita dari awal sampai akhir.